Экономикӑри, вӗрентӳри, ӗҫ йӗркелевӗнчи ҫӗнӗ информаци технологийӗсем ҫак ятпа паян Шупашкарта Раҫҫейри наукӑпа практика конференцийӗ иртрӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинче 400 ытла ҫамрӑк ӑста тӗл пулчӗ. Шупашкартан кӑна мар, Мускавран, Саранскран, Хусантан, Чулхуларан килсе ҫитнӗ вӗсем. Маҫтӑрсем 4 секцире ӗҫлерӗҫ. Пухӑннисене пӗтӗмӗшле тата профессиллӗ вӗрентӗвӗн ӗҫ-хӗлне автоматизацилесси пирки каласа кӑтартрӗҫ. Вӗрентӳ тата бизнес пӗрлешӗвӗсен пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те уҫӑмлатрӗҫ. Анлӑ ларӑва хутшӑнакансенчен нумайӑшне IT-шкулсем малашлӑхри ҫитӗнӳ секцийӗ илӗртрӗ. Сӑмах май, вӑл пӗлтӗр авӑн уйӑхӗнче Раҫҫей Президенчӗн гранчӗ пулӑшнипе ӗҫлесе кайнӑ. Ку проекта Чӑваш Енри 1000 ытла ҫамрӑк хутшӑнса пӗлӗвне аталантараҫҫӗ. 40 ытла уҫӑ лекци, мастер-классем ҫаксене ҫӗршыври IT-тытӑмӗнче специалистсем ирттереҫҫӗ. Данная IT-школа сделала возможным. Ҫакӑнта вӗренекен студентсен малашлӑхра ҫул уҫӑ. Вӗсем бизнеса тишкерме, проектсене ӗҫе кӗртме, программӑсем хатӗрлеме пултараҫҫӗ. Кунти пултаруллӑ 60 студент пысӑк компанисенче стажировка тухать. Хӑйсен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме пултарать. Чи маттуррисемшӗн ӗҫ вырӑнӗ те хатӗр пулать. Шӑпах IT-шкулта вӗреннисем хӑйсен чи лайӑх проекчӗсемпе паллаштарчӗҫ те канашлӑва килнисене. Экономикӑра, вӗрентӳре, ӗҫ йӗркелӗвӗнче ҫӗнӗ информаци технологийӗсемпе усӑ курмасӑр май ҫук. Вӗсем ҫулсерен ҫӗнелсе те улшӑнса пыраҫҫӗ. Ҫавна май яваплисем ҫак наукӑпа практика конференцине ҫулсерен йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Леонтьева, Бахтияр Велиев.